Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Hamutuk fali ho ha'u, Lita Zubalita, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ida, joven timoroan ida, ne'ebé boot potensiál tebes, i nune'e mós matenek, nia hasai nia estudu iha rai Alemaña, i nia remata tiha ona, kompleta tiha ona nia estudu, i nia mós agora servisu tiha ona iha kompañia ida iha rai Alemaña. No ita atu koñese kle'an sé mak nia, iha ona ha'u-nia sorin, maun Melino Joaquito. Bom dia e bem-vindo. Bom dia. Ha'u-nia naran Melino Joaquito, moris iha Etepiti, Iraunu, Com, Lospalos. I husi ki'ik ami bá iha Malázia. Maka'as. Ami bá iha Malázia, depois bá husi Malázia bá iha Alemaña atu estudu. Ha'u estudu arsitetura, iha lisensiatura arsitetura iha Alemaña, iha Frankfurt, iha Universidade Frankfurt University of Applied Sciences. Ha'u remata iha tinan 2023, depois i kontinua servisu iha Visa Gebäudetechnik iha Frankfurt am Main. Servisu husi 2023 to'o agora nu'udar project manager iha Banku Sentru Europeia iha Frankfurt. Iya. Loloos ne'e pergunta ha'u tenke husu lai, maibé ita-nia maun Akito, baibain ema bolu nia Akito, maibé nia tama kedan tiha ona, komprende. Oke, loos ona, tanba ohin mensiona dehan be, saida, husi Malázia, hahú sai husi Timor ba Malázia, depois husi Malázia mak hetan oportunidade ba hasai estudu iha rai Alemaña. Ne'e ita-boot hetan bolsa estudu ida ou Lae, atu husi privadu, husi família mak haruka ou ema ruma mak bá ajuda ka, oinsá? Kronolojia ne'e uluk ami iha orfanatu iha Pantai Kelapa, ida ami-nia ibu Lala Noronha, nia mak harii orfanatu ne'e. Depois husi orfanatu, sira, nia lori nia ami bá iha Malázia atu kontinua ami-nia eskola iha ne'ebá. I depois iha ne'ebá ema ajuda, ema fó oportunidade ami eskola, depois iha malae Alemaña ida, naran Klaus Jürgen, nia fó oportunidade mai ha'u ho ha'u-nia alin atu bele kontinua ami-nia eskola iha Alemaña. Oh, maun alin? Ha'u ho nia kembar. Oke, oh, kaduak. Sin. Entaun imi rua agora iha hotu? Nia servisu iha ne'ebá, nia mós eskola iha ne'ebá, hanesan enfermeira, nia mós servisu tinan rua tiha ona. Ai, grasa Maromak. Nia labele mai tanba nia la iha cuti. Sin. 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 Agora, ita-boot, tanba ita hatene katak, ita la fasil, la fasil, ita além de hasai estudu iha ema nia nasaun, depois de ita hetan tan servisu iha ema nia nasaun, iha kompañia Vizag, Frankfurt ninian. Bele konta istória uitoan, oinsá mak depois de estudu remata, estudu iha área arkitetura, loos ka lae? Nia prosesu oinsá mak bele to'o hetan servisu no ho pozisaun project manager? Oportunidade ne'ebé mak fó husi katuas Klaus Jürgen ho Ibu Lala Noronha para atu uza ida-ne'e hodi bá oin nafatin. Ami uza, ha'u uza oportunidade ida-ne'e atu ha'u kle'an tan ha'u-nia lian Alemaña, iha ne'ebá nia problema mak nia língua, língua ne'e araska tebes. Maibé ne'e la'ós matemátika, nia língua ita bele bá, se ita ransu ho ema Alemaña, ita bele aprende ema nia lian. Depois halo atividade iha ne'ebá, joga bola, atividade igreja nian, tanba ita ransu ho sira, ita bele halo ita-nia lian. Depois, to'o iha ne'ebá, iha mós estudu prepara ita ba universidade nian. Depois eskola remata hotu, halo bachelor degree, atu kontinua, ha'u sente ha'u presiza esperiénsia tiha lai, depois mak foin hatene saida mak ha'u hakarak tebes, halo mestradu. Depois ha'u apply ba vaga iha Visa Gebäudetechnik, nia la'ós arsitetura nian, maibé nia building service engineering, se ema bolu karik technical facility management, ita toma konta ba edifísiu. Ami-nia edifísiu mak Banku Sentru Europeia. Servisu saida-saida? Ami-nia servisu ne'e atu ko'alia ho lian Tetun, ou atu tradús ba lian Tetun karik, ita hanesan envolve planeamentu, lidera no ezekuta projetu tékniku iha edifísiu nia laran. Oh, jadi be, sira Akito, loroloron halo servisu, halo tradusaun husi Tetun ba Alemaña. Ne'e, tradusaun Tetun ba Alemaña ne'e, sorte mak di'ak. Oh, sorte de'it. Tempu de'it. Tempu de'it ha'u estudante hela, ha'u hetan telefone husi ita-nia embaixada, husi Bélgia. Tanba ita-nia kolega problema, timoroan, foin daudaun problema barak ba iha rai-liur, depois ema tahan sira iha aeroportu, haruka sira fila, maibé iha aeroportu Frankfurt, sira, kolega balu ne'ebé la konsege liu, maibé sira la hatene, tanba sira la hatene língua inglés ou Alemaña, sira buka meius atu halo tradús ba Tetun. Depois sira kontaktu ba malu, tanba ita-nia embaixada Timor iha Alemaña la iha, ita de'it mak iha honoráriu konsulár, ne'ebé sira buka ema ne'ebé mak hatene língua Tetun i língua Alemaña. Ha'u nu'udar estudante, polísia aeroportu Frankfurt nian telefone mai se ha'u tempu iha bele bá atu ajuda sira tradús tanba sira tenke prosesu. Oh, iha aeroportu. Aeroportu. Tanba sira tenke prosesu maun-alin na'in-tolu husi Timor atu bele bá liu, selae fila. Ne'e prosesu ha'u ladún hatene, maibé tanba sira iha ne'ebá, sira iha problema, sira presiza ema atu hanesan tradutór ba sira. Tuir lei Alemaña, atu sai tradutór, tenke iha kontratu. Maibé ha'u estudante sira, tanba dalan seluk la iha ona, sira fó ha'u kontratu, tanba ha'u de'it mak iha ne'ebá hatene língua Alemaña, sira fó ha'u kontratu, sai hanesan tradutór ofisiál, tradutór ofisiál língua Alemaña ho telefone atu bele ajuda halo tradusaun. Depois ha'u halo mós kontratu ho tribunál sira, tanba iha prosesu sira-ne'e naruk, ha'u mak toma konta. Depois, tanba ha'u ne'ebá, ema la barak, ita ema Timor la barak iha Alemaña. I timoroan sira ne'ebé atu bá iha ne'ebá, presiza ajuda, ha'u prontu, tempu estudante, tempu sei barak, ne'ebé sira presiza ajuda, ha'u bá ajuda, ha'u konvida sira, ita halimar hamutuk, tanba kontratu tiha to, kontratu tiha sai be tradutór, klaru ke ne'e la free ona. Loos ka lae? Ne'e sempre iha ninia fee. Oke, ita fora husi fee. Molok ita hahú ita-nia universidade iha Frankfurt. Uluk nanain tanba ita fiar katak iha be Alemaña ne'e la uza lian inglés. Uza, maibé ba be sistema edukasaun, klaru ke sira uza sira ninia lian. Ne'e halo nusá, sei tuir kursu, kursu fulan hira, tinan ka molok hahú universidade? Nia prosesu mak hanesan ne'e. Atu bá iha Alemaña, tuir prosesu hanesan bá iha embaixada, i tenta vistu, foin mak bele bá. Mas tanba ita-nia embaixada Alemaña iha Timor la iha, ita-nia embaixada Alemaña só iha Indonézia de'it. Indonézia mós toma konta ba Timor hotu. Sira presiza mak ita-nia língua, sertifikadu ne'ebé ema simu, husi, por ezemplu, eskola Goethe Institut ne'e, nia sertifikadu ne'ebé ema Alemaña simu. Nia nivel atu bá eskola ne'ebá tenke iha B1, B1. Ne'e kursu nian. Ha'u-nia pai Jerman, nia lori ami na'in-rua bá iha Bandung, tuir kursu fulan 3 iha Goethe Institut. Oh, iha Bandung, Indonézia. Bandung, sin. Goethe Institut, halo sertifikadu, depois ami mós apply ba eskola iha Alemaña, tanba la'ós língua de'it, ita mós tenke apply ba universidade, sira simu tiha ita, sira fó kartaun ida dehan ita bele estuda ne'ebá, foin ita, depois ita mós tenke iha hela fatin. Ita tenke hatene ita hela fatin iha ne'ebé, iha ne'ebá mós ita bele apply online ba fatin estudante mós iha. Depois ita mós tenke apply mós ba health insurance. Tanba Alemaña sira tenke hatene, ita bá iha ne'ebá, ita, se buat ruma akontese ba ita, ita insurance, se buat ruma akontese, ita iha hela fatin. Depois, bele tuir sponsor ne'ebé mak toma konta ba ita, se kuandu buat ruma akontese, ne'e ha'u-nia pai, ema Alemaña ne'ebé nia sponsor langsung, bele. Ne'ebé. Bapak, ita bolu be, bahasa Indonesia dehan bapak angkat. Nia matebian foin daudauk mai Timor. Oh, matebian tiha ona. Mai Timor, ho alin mai hasoru família sira, kolega, depois bá iha Malázia, mak mate iha ne'ebá. Maibé nia fó oportunidade, nia mós haree ha'u-nia servisu fatin, saida mak nia halo mai ami, nia servisu hotu ona. Oke. I depois fila fali ba prosesu atu ba estuda Alemaña, se kuandu ita ba rasik, ita tuir mak ne'e ita presiza língua, ita presiza karta husi universidade, katak sira simu ita. Depois ita health insurance ne'e, kesehatan nian, depois hela asuransi kesehatan, asuransi kesehatan ne'e importante. Depois tenke iha mós, iha meius atu bele hela iha ne'ebá. Ne'e ita ema bele sponsor ita, katak ita sei la hamlaha. Oh, iya. Iha ne'ebá ita iha osan, se ita iha osan rasik, bele iha lei Alemaña ne'e tenke iha 10,000 euros. Wow. Se lae ema fó sponsor dehan se dolar 10,000, Sin, maibé tanba ha'u-nia pai dehan osan la iha, maibé ita bá iha ne'ebá bele mós servisu. Ita eskola, servisu, semana ida nia laran ita bele servisu to'o 20 horas. Oh. Ne'e bele sustenta. Pagamentu di'ak. Pagamentu di'ak se ita badinas, ita bele sustenta. Entaun depende ba badinas de'it ona, eh? Ita bele hela fatin, iha, se ita bele badinas, ita sei hela sustenta ita-nia vida. Loos. Depois maibé sira hakarak seguransa katak ita-nia osan ne'e iha atu bele moris iha ne'ebá. Ne'e se kuandu ita tuir prosesu, la tuir bolsa estudu. Mas altura ne'ebá ne'e pasa. Pasa. Buat hirak ne'e pasa. Depois ne'e sá tinan? Ya, 2017. 2017. Sin. Depois to'o tiha Alemaña? To'o tiha Alemaña, ita nafatin tuir fali kursu. Nafatin tuir fali kursu, ne'e ha'u-nia hakarak rasik tanba Alin hotu. Língua, alin hotu tanba ne'e língua, ha'u foti tiha, ha'u hetan tiha sertifikadu B1 iha Bandung, maibé ha'u sente seidauk to'o. Loos. Tanba língua ita ko'alia iha li'ur ho língua eskola ne'e la hanesan. Loos. Ne'ebé ha'u tuir tan kursu, depois tuir joga bola, klube, oh, para envolve aumenta, mós iha klube joga bola. Tanba ida-ne'e importante liu atu bele koñese ema nia kultura no ema nia lian. Loos. Tanba ida-ne'e ita tempu mós iha, prosesu naruk. Ligasaun mós, eh? Ligasaun, prosesu naruk maibé nia di'ak mak ne'e. Atu ba eskola universidade ita siap. Ita iha buat ruma atu bele komprende saida mak profesór sira ko'alia, se lae, ita bele. Kursu fulan hira? Kursu fulan neen. Fulan neen. Fulan neen. Depois de kursu, tama kedan ba iha universidade? Tama ba iha universidade. Depois halo semester rua. Ida-ne'e semester atu halo tanba ha'u tékniku, ha'u halo semester rua ba iha kimia ho fízika, matemátika ho programming. Tanba ida-ne'e kursu ba arsitetura nian, enjeñeiru nian, ne'e ita presiza, ne'e ha'u foti tan semester rua, depois mak to'o iha ne'ebá. Hotu tiha, jadi servisu ida akompaña ne'e depois de finaliza. Finaliza. Gradua tiha maka ba servisu akompaña. Ne'e mós tanba apply vaga hotu. Apply vaga, ita bá tuir entrevista, hanesan mós ema Alemaña sira, ema enjeñeiru husi Alemaña sira-ne'e. Bá mak ema haree i hili ba servisu iha ne'ebá. Saláriu di'ak? Saláriu di'ak, bele moris. Bele moris. Agora sei nafatin hela ho bapa angkat nia hela fatin, ou hela, ha'u hela mesak. Apartemen ketak tiha ona? Husi uluk hela mesak. Husi uluk, nia hakarak fó oportunidade ne'e ba ita hanesan estudante seluk. Bá hela fatin estudante, bá hela fatin mesak mós di'ak, ita hanesan kos, iha Alemaña mós iha, iha uma ida, iha bolu WG, ne'e hanesan kos, uma ida, iha kuartu haat ba estudante, ita bele hela iha ne'ebá. Depois ha'u sente tanba ha'u servisu uitoan, ha'u hakarak hela mesak uitoan. Hela mesak. Hela ho alin, eh? Hela? Alin sira-ne'e hela mesak. Sira tanba alin hela mesak, ita hela mesak. Sin, tanba sira enfermeira, sira-nia fatin enfermeira mós iha. Sin, sira enfermeira mós iha, sira hela mesak, i ami hela husik ki'ik hamutuk tiha ona ne'ebé la presiza hela. Boot ona. Forma uma-kain ona? Forma seidauk. Sin, ne'e prepara ba iha ne'ebá, mane ho mane labele tanba servisu hotu tiha ona, mezmu ke maun-alin iha ema nia rai, maibé sira hakarak aprende oinsá maka sai ema ne'ebé independente. Independente. Loos, alin, hela besik ladún. Hela besik la dook malu. Se buat ruma, sei bá hasoru malu iha fim de semana, sei hasoru malu, maibé nia mós presiza nia privacy. Tanba nia kole, nia servisu la hanesan ha'u-nian, nia servisu kalan ida dadeer i lokraik. Ne'ebé sira tuir sira-nia shift. Ne'ebé ha'u gosta rona múzika, se ha'u alin fila mai mak múzika lian. Ne'e nia iha problema boot. Oke, ita liga fila fali ba be servisu ninian. Servisu hanesan ohin mós mensiona dehan be ita-boot sira halo servisu hanesan engineering, eh? Servisu enjeñeiru, ya, engineering ninian. Ne'e loroloron servisu nune'e hela de'it ka servisu seluk mós? Servisu loroloron mak nune'e hela de'it. Ami-nia servisu halo nu'usá, ba ema bankeiru sira servisu ho aman. Sira mai iha sira-nia kantor, sira hakarak AC la'o, lampu mós la'o, lift labele aat. Depois Bainhira kuandu imi halo be servisu hanesan ba edifísiu ida ka uma ida, ninia be design interior sira-ne'e, ne'e ita-boot sira mak be handle. Iha edifísiu ne'e boot iha tingkat 45. Wow, 45. Ya, Banku Sentru Europa nia mós seguru, nia hanesan embaixada. Lei Alemaña la aplika iha laran, polísia Alemaña mós labele tama. Tanba ne'e Banku Europeu Uniaun nian. Ne'ebé ami fokus ba ami-nia, ba edifísiu ida-ne'e, depois ami-nia servisu mak hanesan tékniku. Atu hadi'a saida de'it mak iha aat tenke halo perfeitu, iha buat ruma aat, iha eletróniku nian, ba, ka iha odamatan nian, ka iha janela nian. Maibé iha interior design, iha mós kompañia arsitetura ne'ebé mak servisu iha ne'ebá hotu. Ne'e sira-nia servisu design ba interior design. Se sira atu halo mudansa ruma, atu halo, por ezemplu, ema atu agora iha banku sira iha ida-idak iha office. Maibé tan ba fundasaun COVID, ne'ebé ema barak servisu iha uma, ne'ebé sira hakarak halo servisu fatin hanesan flexible workspace, or ne'ebé se ruangan boot ida, hotu-hotu komputadór, se ema mai uluk bele hetan fatin. Fatin. Be, ida-ne'e berarti servisu, la'ós hanesan Timor be, ne'e ha'u-nia fatin. Ó labele be, saida ida. Mas ida-ne'e, ami-nia kompañia sei uza nafatin ne'e tanba ami la'ós bankeiru. Oh. Ami-nia kantor ketak, ami iha ne'e iha ha'u-nia servisu fatin, iha bandeira Timor, iha ne'e tau foto ruma, sira seluk la iha. Sira bankeiru sira tanba sira dehan flexible workspace or dynamic workspaces. Sira hakarak halo servisu fatin ne'ebé dinámiku, eh? Dinámiku. Ne'e sira se kuandu hanesan ne'e ami arsitetura sira, ou kompañia arsitetura sira halo design, halo oinsá para meza sira-ne'e bele tuir prosesu, ami-nia servisu, atu halo oinsá para uluk atu muda, por ezemplu, alarme. Alarme barak. Alarme iha edifísiu barak. Nia tingkat ne'e 45, iha office de'it atu to'o 5.000. Wow. Ita halo oinsá para sistema ida kuandu ahi han iha kantor ida. Ne'e iha ita-boot sira mak be ami, project ne'e ita-boot sira mak handle. Ami project handle, ami halo sistema, ami halo entwickel, ami halo sistema oinsá para se kuandu ahi han iha, por ezemplu, iha kantor númeru 1, iha tingkat 23, ami bele deteta kedas. Kuandu ahi han ne'ebá, iha minutu 10 nia laran, ahi ne'e tenke mate, ahi labele han uma. Ne'e sistema ita halo oinsá para ita dezenvolve sistema ne'ebé di'ak, uza komputadór, uza sistema, software, halo oinsá para ida-ne'e bele tanba ita ne'e ema nia vida. Loos, ema nia vida. Ami mós tenke halo sistema halo oinsá para kuandu ahi han uma, ita halo oinsá para ita evakua ema. Tenke iha pontu iha ne'ebé, depois listrik, lampu ne'e, ahi ne'e, ahi husi governu nian tama, ami-nia jeradór mós iha. Se kuandu ahi mate, jeradór tenke la'o. Funsiona. Iha 15 detik nia laran. Hanesan mós iha ospitál nian, di'ak liu ospitál nian, labele ahi nunka mate. Labele mate. Jeradór ho, tenke standby. Listrik husi governu tenke la'o paralelu. Ne'e para ida mate, ida la'o, ida mate, ida la'o. Nia labele mate tanba ne'e ema nia vida. Maibé pelo kontráriu, iha Timor-Leste, Ospitál Nasionál ne'e, ha'u fiar katak be, sara, aqui ita mós akompaña be situasaun iha Timor. Ospitál Nasionál dala barak mós ahi mate. Krítika loos ne'e ema nia vida. Loos. Tanba ita iha ospitál, risku ba ema, risku pasiente sira-nia vida. Tanba ema nia vida, ida-idak iha nia importante, importante, vida ne'e importante. Se buat ruma akontese, ami-nia kompañia mak tenke foti responsabilidade. Loos duni, tanba ita-boot sira mak be halo be sistema sira be instalasaun, sin, instalasaun sira-ne'e, sistema sira-ne'e halo, buka dalan oinsá para ita bele salva ema nia vida iha minutu ida-ne'e nia laran. Hanesan mós iha fatin, servisu fatin tenke la iha kuak tanba suar, ahi han suar mak bele oho ema. Ita halo oinsá para sistema janela nian, kuandu ai han nia loke, para suar ne'e sai. Loos. Para labele be espalla fali iha tanba be ai han uma ne'e suar mak halo ema mate. Loos. Halo ema mate uluk, ne'ebé ita labele halai, foin ita mate. Ita halo sistema ida-ne'e hotu, sistema tenke aplika ba iha tingkat 45, hotu kedas. Se ai han iha leten ita halo oinsá para lift ne'e la'o nafatin, lift emerjénsia tenke la'o nafatin. Ita tenke halo jeradór ne'ebé boot, maski ita gasta osan, maibé ema nia vida ne'e ita labele. Ne'e kompañia ida be kaer projetu ne'e, ne'e nia mak be responsavel. Ne'e kompañia Visa mak, Visa. Visa kompañia. Nia mak responsavel. Tanba ita halo dezeñu uma, uma hamriik tiha ona, ami-nia tim bá iha uma ida-ne'e, edifísiu ida-ne'e, hodi komprende sistema i halo sistema oinsá para ema, edifísiu ne'e la'o ho di'ak, funsiona. Seguru. Seguru. Tanba sira iha banku, por ezemplu, sira mós iha sira-nia tim enjeñeiru. Ami servisu hamutuk ho sira. Tanba osan sira mak hasai, ami mak halo projetu, se sira hakarak halo mudansa ruma, ami-nia servisu, se ami-nia tim mós iha, se ami bele halo rasik, ami halo, se lae ami buka kompañia seluk atu halo. Orsamentu mai husi banku. Banku. Oke. Agora durante be, sira ita-boot sira hala'o servisu no hanesan be project manager ba projetu ruma ne'ebé ita-boot sira handle, iha ka lae enfrenta problema ke sériu no ita-boot sira be tenke rezolve duni? Iha problema kuandu ita halo projetu, ita asina akordu, ema nia sistema, se kuandu ita halo projetu, projetu fulan 10, ita planu fulan 7, fulan 3 ita halo. Ne'ebé pergunta saida de'it mak iha, ita loroloron ita hasoru malu, ita hasoru malu, to'o ita ko'alia kona-ba problema sira-ne'e, to'o nia solusaun iha hotu ona, mak ita foin halo projetu. Depois projetu sira-ne'e halo tanba ita uza orsamentu banku nian, se hanesan iha Timor karik orsamentu husi governu, ne'e orsamentu banku nian. Orsamentu banku nian, banku orsamentu mai husi ne'ebé ita la hatene maibé osan ne'e banku nian. Depois projetu hotu ami tenke bá haree rasik i kompara ho saida mak sira planu, kompara saida mak sira promete, ita haree se di'ak entaun ita asina, sira bele simu, ha'u asina. Depois ha'u-nia partner husi banku enjeñeiru mai hamutuk ami haree, nia kontente ho nia hasil, foin bele asina para ema simu. Se lae, problema tenke halo ulang fali. Halo fila fali, to'o di'ak. Depois, iha problema balu, se kuandu sira la halo fila, sira, ita hulu sira ba tribunál. Tanba akordu ita asina tiha ona, ita iha kontratu, dehan orsamentu ba ida-ne'e, tanba kompañia barak mós hakarak projetu ida-ne'e. Se ita fó, sira hetan projetu ida-ne'e, sira tenke halo mós tuir kualidade ne'ebé mak sira promete. Ne'e ami-nia servisu atu kontrola, atu loroloron fali mós ami kontrola, tanba ida-ne'e ami-nia projetu, ami mós hakarak projetu ne'e susesu, tanba banku ne'e mak selu iha ami-nia servisu. Durante eskola no durante servisu husi tinan 2017 to'o ohin loron ne'e, sá dezafiu ka problema prinsipál ne'ebé Akito hasoru, tantu iha estudu no mós iha servisu to'o ohin loron? To'o ohin loron, ita iha problema. Nasaun, la iha problema, ita iha nasaun, ita mesak, ha'u sorte di'ak, ha'u-nia kembar mós iha ne'ebá. Loos. Ne'ebé dala ruma alin sira husi Erasmus, husi European Union, Erasmus bá estudu iha Alemaña, ami koko atu kontaktu malu. Kontaktu, ajuda saida mak sira presiza tanba ne'e timoroan hotu, ne'e maun-alin, ita-nia dezafiu mak ida-ne'e, ita mesak iha ema nia rai, nia família dook, i dala ruma dezafiu mak ita mesak, ou ita hakarak, ita iha ema nia rai estranjeiru. Maibé, ema dehan, "Home is where the heart is." Ne'ebé, iha ne'ebá uma kleur ona, mas ne'e mak uma mak iha ne'ebá, mai iha ne'e uma mak iha ne'e. Maibé, se kuandu alin sira bá iha Alemaña, maun sira bá iha Alemaña, husi timoroan ne'e ba Alemaña, sira kontaktu, ha'u bá simu sira iha aeroportu, lori sira la'o halimar, lori sira bá haree banku, ami servisu fatin, sai nu'udar tour guide. Loos. Ne'ebé se husi embaixada, husi ida-ne'e, telefone, ami prontu ajuda ne'e, ita timoroan hotu, dezafiu mak ne'e. Agora, bele ka lae ita ne'ebé timoroan ka ita-nia joven sira ne'ebé hakarak bá eskola iha Alemaña? Bele. Maibé mak ha'u dehan ne'e, foin ha'u dehan, iha língua ne'e mak Araska. Tenke be língua, Língua ne'e mós araska, maibé agora língua ne'e, ita iha komputadór, ita-nia liman, ita-nia komputadór, iha telefone ne'e, ita hakarak aprende. Tanba uluk komputadór la iha, agora iha telefone, iha internet, buat hotu-hotu bele aprende. Atu halo de'it bachelor degree mós, saida mak ita aprende ne'ebá, ita bele aprende iha telefone ho internet. Ne'ebé, buat ne'e la han tempu, han prosesu, maibé se ita fó ulun, ita bele mós bá iha ema-nia nasaun hodi bá estuda iha ne'ebá ou servisu iha ne'ebá. Iha problema uitoan mak ita-nia kualidade edukasaun, nivel edukasaun mak sei la hanesan iha Alemaña atu tama iha universidade, maibé ita bele uza ida-ne'e, bele bá tuir tan kursu ne'ebá i depois bá eskola, bá universidade. Ohin be, será que ita mós mensiona kona-ba be ita-nia be sistema edukasaun ou nivel edukasaun. Benefísiu di'ak ne'ebé ita hetan durante hela estuda kursu to'o be universidade, to'o servisu, mak saida? Tanba ohin mós dehan be ita-nia edukasaun iha Timor ne'e, kuandu ita halo komparasaun karik, labele halo komparasaun. Komparasaun, ita labele halo komparasaun. Ita aprende sistema edukasaun iha ne'ebá, klaru ke ne'e. Ita aprende husi, ita aprende husi sira, ne'e sistema ne'e ita tenke aprende husi ki'ik, atu husu pergunta. Tenke hanoin krítiku, pergunta ne'e, la iha pergunta ne'ebé mak sala. Ema husu pergunta, iha ne'ebá, eskola, saida de'it mak ita hakarak hatene, ita husu pergunta. La iha pergunta ida ke sala. La iha pergunta. Konkorda. Ida-ne'e tenke, ema dehan karik, tenke hakarak hatene buat barak. Saida de'it mak hatene, tenke husu barak. Husu barak, hatene barak, husu barak, hatene barak. Depois tenke hanoin krítiku. Hanoin krítiku. Saida mak, iha buat ruma ita tenke husu tanba saida mak nia hanesan ne'e. Tanba saida mak mikrofone nia diam boot. Tanba ne'e mak ita tenke husu buat sira ki'ikoan de'it, ita aprende husi ki'ik, ita husu ida-ne'e. Depois ita hanoin krítiku, hanoin saida mak, iha ita tenke husu tanba saida mak ida-ne'e, tanba saida mak hanesan ne'e. Ne'e ita aprende, ne'e sistema husi ema nia husu. Tanba, por ezemplu, ha'u iha universidade, ha'u primeira vez, ha'u hanoin mestre ho estudante istória malu. Sira hakilar malu, lae, sira halo diskusaun. Estudante la akordu ho mestre, mestre mós rona, dehan esplika mai ha'u, tanba ha'u mestre, ha'u la hatene, ha'u la buat hotu. Entaun interativu, interativu. Entre estudante ho be profesór. Profesór, estudante fó pergunta, se profesór la hatene, profesór hatete mai ami, ha'u la hatene. Se iha buat ruma, ita halo. Se estudante balun be, bele esplika kona-ba tópiku ka asuntu ida-ne'e? Sira respeita. Dala ruma ita iha Alemaña, sira hanesan hakilar malu hanesan ko'alia, hanesan, lae, sira halo diskusaun. Depois ema iha Alemaña mós diretamente, saida mak ita hakarak ita ko'alia, saida mak ita sente ita ko'alia. Depois ita halo diskusaun. Iha problema ruma ita ko'alia. Hanesan mós ami-nia projetu, iha buat ruma ita husu pergunta ne'ebé mak la klaru, ha'u la hatene, ha'u husu, depois nia esplika mai. Depois ita rona malu. Kuandu foufoun ita tama ne'e ne'e, ita hakfodak uitoan ho sira-nia sistema ka lae? Tanba hanesan ohin dehan be, ita hanoin kala ema ne'e hakilar malu, mas loos ne'e ne'e lae, ema halo diskusaun hela. Halo diskusaun, i profesór tama nia iha 45 menit atu aprezentasi buat ruma. Depois nia iha tan 30 menit atu fó tempu ita husu perguntas. Seidauk la iha, ita tenke buka meius rasik halo. Meius rasik rezolve problema ida-ne'e. Iha buat ruma ita kontaktu mestre, mestre mós iha nia tempu husi, por ezemplu, segunda-feira ou kuarta-feira de'it. Tanba meius barak atu hetan informasaun. Se kuandu iha buat ruma ne'ebé mak importante liu i ita la buka solusaun, ita bá mestre. Tanba nia, sira treinu ita para halo buat hotu rasik. Tenke be kreatif, krítiku. Krítiku, depois ita halo sala tiha mak ita foin hatene. Oh, loos. Sala balu han osan barak, maibé ho han tempu, maibé ita aprende husi ne'e. Ne'e sira fó ita tempu para ita halo kesalahan sira-ne'e. Mak ita aprende. Entaun ita-nia be, tanba ha'u foin horisehik, horikalan karik. Horisehik, ha'u foin be scrolling iha YouTube ne'e ne'e, ha'u foin haree daudaun nasaun hirak, iha nasaun 10 mak sira fó prioridade ba iha be edukasaun nian ne'e. Salah satu ida mós Alemaña ne'e rasik katak iha eskola ne'e ema implementa kedan sistema ida be la'ós estudante mai mak tuur, nonook rona de'it profesór ko'alia, maibé lae. Hanorin kedan oinsá mak estudante ne'e tenke hanoin ne'ebé krítiku, no tenke sira iha kreatividade. Ita labele, se kuandu estudante husu pergunta, pergunta saida de'it ita nu'udar mestre, fó tempu sira atu ita bele esplika, se ita labele esplika, ita dehan entaun ita hamutuk buka solusaun. Agora, depois iha ita-nia rai, agora ita-nia rai komesa ba oin uitoan, labarik barak mak iha telefone smartphone. Smartphone, ya. No iha internet. Ita halo nusá para ita bele utiliza ida-ne'e, buka informasaun. Uluk ita atu bá lee livru ruma, ita bá iha biblioteka, ita hola, ita loos. Agora, saida de'it mak ita husu, hakarak ne'e referénsia Google nakona tiha ona. Ya, ida-ne'e importante atu utiliza saida mak ita iha, atu bele hatene buat barak. Oke. Kuandu be sira ita haree fila fali kona-ba estuda, hasil estudu no mós ba iha servisu ninian. Timoroan na'in hira mak iha ne'ebá agora be hasai ka be eskola iha ne'ebá no servisu konforme Akito nia hatene? Timoroan, ha'u se ha'u hatene, iha na'in 10 hanesan ne'e na'in. 10 hanesan ne'e. Mais ou menos. Ne'e sira bá iha mestradu, bá iha PhD, tanba iha ne'ebá uza língua inglés mós iha, kuandu iha mestradu. Servisu iha ne'ebá só ha'u hatene, ha'u-nia kembar iha Frankfurt. Parese iha fatin seluk mós iha, i barak mak uza pasaporte portugés. Ne'e di'ak uza pasaporte portugés, mak ne'e ita bele bá estuda iha Alemaña, ita bele bá servisu iha Alemaña. Uza pasaporte Timor, tenke tuir prosesu ida ohin ha'u mensiona tiha ona. Agora, ema rua alin ne'e, ne'e pasaporte saida agora? Pasaporte Alemaña. Timor nafatin. Oh, Timor nafatin. Tanba sira presiza ita-nia matenek, ita-nia, ne'e sira fó ita rezidénsia permanente. Oh, iya. Sementara, oh, jadi agora iha Alemaña ne'e be hetan rezidénsia permanente. Rezidénsia permanente. Permanente, sin. Wow. Atu bele apply ba mós ba iha pasaporte, maibé ha'u seidauk presiza ida-ne'e. Bele mós apply ba iha be, saida? Sidadania, sai sidadania Alemaña. Alemaña. Bele, tanba ami nia kritéria mak tinan 5 ba leten, bele agora apply, tinan hira tiha ona agora, liu tiha ona. Tempu iha sei apply. Ba ida-ne'e, agora. Mas iha interese duni atu sai sidadania ne'ebá? Bele kaer sidadania rua, Timor ho Alemaña. Ne'e loos, tanba ita aplika be sidadania rua, dual citizenship. Sidadania rua, iya. Agora, tanba sei joven hela, posibilidade ita la hatene, destinu Maromak ne'e, ita la hatene ida. Se karik hetan duni be jodoh ida, deskulpa, jodoh iha Alemaña. Ne'e hakarak ka lakohi tenke aplika ona ba sidadania Alemaña. Hakarak lakohi tenke aplika ba sidadania, maibé ita lakohi atu husik sidadaun Timor. Loos. Ita uza pasaporte Timor, ita bele bá servisu iha ne'ebá, bele hela iha ne'ebé, se iha, ita estudu iha ema nia rai, ema presiza ita, ita la presiza ema nia pasaporte atu bele moris iha ne'ebá. Ita presiza ita-nia sertifikadus, ita-nia esperiénsia ba servisu, hanesan malae sira mós mai iha ne'e, sira mai iha ne'e servisu iha ita-nia rai, sira la hetan sidadaun tanba sira hatene, sira-nia sertifikadus, sira-nia esperiénsia mai iha ne'e mós to'o ona. Loos. Oke. Agora, tanba ho esperiénsia servisu ne'ebé iha ema nia nasaun Alemaña, liuliu iha kompañia be Vizag ninian ne'e. Karik loron ruma ita fila fali mai, ita hakarak mai fali ka lae? Hakarak kontribui ba iha be dezenvolve nasaun Timor-Leste nu'udar rai moris fatin ka lae? Ha'u-nia xefe sira atu duni ha'u, tanba sira dehan enjeñeiru, arsitetu iha Alemaña barak. Imi-nia nasaun presiza. Loos. Maibé ita tenke iha esperiénsia. Loos. Atu mai halo mudansa iha ne'e ita presiza esperiénsia. Atu estudu de'it, ita bele halo estudu online mós ita bele estudu to'o iha PhD, mós S1, S2, ita bele halo online, maibé esperiénsia ne'e importante. Loos. Para ita mai bele aplika fali saida mak ita aprende. Konkorda. Saida mak ita aprende husi estudu de'it ne'e la sufisiente. Loos, tanba esperiénsia ita bá, ha'u mós esperiénsia servisu ne'e, ne'e mais importante. Ha'u estudu hanesan arsitetura, dezeñu uma, maibé la komprende uma. Ha'u to'o tiha servisu fatin, ha'u servisu tiha Vizag, foin ha'u komprende loloos edifísiu ne'e oinsá uma ita gama, ita presiza hatene saida mak problema ne'ebé mak atu mosu se kuandu ita halo uma, ita halo uma, jadi tiha ona maibé iha problema saida mak iha futuru sei akontese. Hanesan mós ita halo oinsá para lift ne'e la'o ona loroloron. Ita tenke buka ona solusaun, buka solusaun de mak ita bele harii uma ne'e. Agora, ho be, sira esperiénsia servisu iha Alemaña ne'ebé iha tiha ona. Konforme ita-boot ninia haree, loron hira tiha ona iha Timor? Desde 17, Marsu. 17 Marsu. Oh, husi 17 Marsu to'o atu semana rua. Tama ona be ita-nia edifísiu hanesan finansas? Finansas seidauk tama. Seidauk tama. Seidauk, la koñese ema ne'ebé seidauk bá tama. Oh, la koñese. Ita haree ita-nia dezeñu ka ita-nia be konstrusaun edifísiu Timor ne'ebé uza lift sira-ne'e ne'e. Ita haree ida-ne'e tuir duni standar ka lae? Standar tuir dezeñu kapás. Ha'u-nia pergunta primeiru mak se kuandu iha vidru ida mak aat ita atu buka solusaun hanusá. Ida-ne'e. Tanba ida-ne'e importante tanba iha ne'ebá vidru mak rahun ruma, ita atu halo sá para ita bele hatún vidru ne'e atu tau fali vidru foun. Problema primeiru. Depois vidru mós tenke hamoos. Kompañia ida ne'ebé mak hamoos vidru ne'e. Ita tangka. Ne'e altura, sada ben naruk ne'e, ne'e. Iha leten, iha kran, iha leten, iha. Maibé, ami-nia servisu ne'e iha banku mós 45 tingkat ne'e iha kran iha leten, maibé ami setiap, kada tinan tenke troka nia fiu ida boot ne'e. Depois nia oli mós tenke troka. Tanba ne'e importante, ida-ne'e problema. Entaun ne'e kompañia ida be karik projetu ne'e nia mak responsavel. Ne'e responsavel, ne'e ami buka ema, bele halo rasik, ami buka kompañia seluk, atu bele halo, rezolve problema ida-ne'e. Ne'e problema ida hotu. Depois, kuandu bee tama, ita buka solusaun sá para bee ne'e labele tama. Ne'e, ita buka kompañia uluk ne'ebé mak toma konta ba vidru sira-ne'e. Ne'e, ami-nia servisu mak ida-ne'e, tanba iha atu halo edifísiu, iha saida mak komponente iha edifísiu nian, kompañia ida-idak mak tenke toma konta. Iha garantia tinan 10, tanba se iha tinan 10, se buat ida aat, ita haruka kompañia mai hadi'a sein pagamentu. Tanba ne'e iha kontratu laran. Oke. Problema sira-ne'e, hanesan ne'e hotu. Se kuandu iha leten mak lift halai hela mak listrik mate. Ita atu salva ema nia vida oinsá? Loos, ida-ne'e halo sá. Ida-ne'e problema sira hanesan tékniku ne'e, ami-nia servisu mak buka solusaun ba ida-ne'e. Oke. Ita-nia mehi, ou ita hakarak servisu iha Alemaña durante tinan hira tan, molok deside fila mai Timor? Seidauk planu, seidauk planu. Tinan 10 tan. Seidauk planu ho di'ak, seidauk di'ak. Sei enjoy, sei enjoy iha ne'ebá. Sei buka esperiénsia, tanba sei buat barak mak ita sei bele aprende. Iha edifísiu ida de'it mas ita aprende buat barak. Ita aprende husi buat ki'ik to'o boot, ita komprende loloos edifísiu ne'e funsiona oinsá, tanba iha problema barak mak tenke iha solusaun. Ema nia servisu, servisu perfeitu. Ita halo sá iha, se iha dalan atu halo perfeitu liután. Iha posibilidade atu halo perfeitu liután. Ami-nia sistema atu halo sá para green energy, ita halo sá para ita labele uza listrik barak demais. Ne'e, dalan, buka dalan atu halo nia sistema di'ak liután. Penghematan be enerjia. Penghematan enerjia. Poupansa enerjia eletrisidade ne'e, ne'e. Ida ba ita, ha'u-nia parte uza oportunidade ida-ne'e atu bele hala'o ha'u-nia. Loos. Nah, uza oportunidade ne'e hodi ba oin, hodi estuda, hodi servisu, i mehi ne'e ita barak, ita taka matan ne'e ita bele mehi. Iya. Maibé hakarak atinje saida tan? Ne'e moris ho ita-nia moris la hanesan, sira iha, sira dezenvolve kona-ba sira-nia kultura, sira-nia cara kehidupan mós la hanesan ita-nian, ita halo sá para ita-nia família mós tenke toman ho ema. Loos. I sira individuál, eh? Sin, mas ita ne'e sosiál. Sin, ita ne'e sosiál, ita. Maibé la hatene. Jodoh ne'e, jodoh loos. Ne'e só be destinu Maromak mak hatene ida-ne'e. Ne'ebé bainhira de'it kuandu Maromak fó ona, se betul-betul husi Maromak, simu ho liman rua. Hala'o de'it. Iha fatin ne'ebé de'it hela, ita sei hela iha mundu, pasti ita sei nafatin connect, halo connection ho ita-nia família mós. Loos. Loos ona, ita-nia mensajen ba iha be joven timoroan sira ne'ebé dala barak sira stress, dúvida ho sira-nia futuru, ho sira-nia moris, oinsá maka ita bele enkoraja, ita bele fó motivasaun ida ba ita-nia joven timoroan sira. Katak joven labele hein de'it, maibé pelumenus halo buat ruma ne'ebé sira sente bele. Joven Timor, ita tenke pasiénsia ba barak, ita dala ruma ita haree, ita oportunidade iha ne'e mós ladún barak, depois ita buka meius atu ba rai-liur, ne'e, buat ne'ebé di'ak. Dala ruma ema husi ajénsia sira bosok ita tanba sira uza abuzu situasaun ita-nian. Maibé pasiénsia, iha dalan sei iha, governu mós esforsu sira-nia an, tanba atu lakohi ita tenke tama iha ASEAN, ne'ebé ita mós tenke, ita-nia governu tenke halo kontribuisaun, ita-nia nasaun tenke halo kontribuisaun, sei iha tempu badak naruk, sei ita sei mós iha oportunidade atu bele servisu iha Timor i oportunidade ba ita ne'e sei iha. Ita uza ita-nia kakutak, tanba ita timoroan mós bele. Di'ak, obrigadu. Nada. Paquito, ba ita-nia partilla, ita-nia esperiénsia servisu, esperiénsia estudu, prosesu oinsá maka husi Timor bá to'o iha Alemaña, to'o ema susesu ida, ida-ne'e hanesan rekursu di'ak ida mós ba ita-nia nasaun Timor-Leste. Tanba ita mós hatene katak Timor-Leste nasaun foun ida ke presiza mós ita-nia rekursu umanu em termu de arkitetura ninian, i Indonézia karik ita dehan be arsitek. Ema arsitek tanba ita hatene katak ita-nia Dili laran ne'e kuaze sei mamuk, seidauk iha uma andar sira. No bainhira kuandu ita halo uma andar karik, ita presiza tebes ema be tékniku ka arsitek ninia be kontribuisaun. Ha'u fiar katak ho alin Akito ninia esperiénsia ne'ebé hetan iha ema nia nasaun iha Alemaña, liuliu iha kompañia Vizag iha Frankfurt ne'ebá, loron ruma nia mós bele fila mai, nia bele kontribui mós ba iha ita-nia dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste ninian. Nafatin bom susesu ba ita, i dala ida tan obrigada. Obrigadu barak tanba konvida atu bele share esperiénsia ba timoroan. Iya, iya. Obrigada, iya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia joven potensiál timoroan matenek ne'ebé hasai ninia estudu iha Alemaña, iha Universidade Frankfurt. Nune'e mós nia agora servisu tiha ona iha kompañia Vizag ninian, hanesan mós project manager. Nia finaliza ou nia graduadu arkitetura ninian. Ita hatene katak Timor-Leste mós nu'udar nasaun foun ida ne'ebé presiza tebes rekursu umanu iha área be arkitetura ninian. Espera katak loron ruma bainhira kuandu Timor-Leste presiza, nu'udar jerasaun foun ida, nia prontu atu kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu nasaun doben Timor-Leste ninian. Di'ak, hamutuk ho ha'u, Lita Zibolita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.